Kwezi Wangazidja, Wandzuwani na Wamwali, ridja rimrongozeni hama nde heli mwaka uzidunga, harumwa le behewa la Facebook, na nde histoire ya mwana Rukiya na Djamali. Leo ridjusa ze ngayo zahatru, ridje harumwa ye mwanamshe yaka utsimbwa ze kufuru ni Djamali, apvo yaka nge libre, apvo yaka kadjahimisiziwa shononde au arme harumwa ye roho yahahe, yamrongozeni bo Wakomori. Narike pvwadzima na Rukiya. Assalamu alaikum, Wakomori. Tsidja pvanu leo ha mara ya pvili. Au mwambiani kao, ndeze kiswa yanihundra. Au ra salamu ya mara ya pvili. Watsausa mabangu wadzadze hangu watukufu, mafundi wangu. Assalamu alaikum. Mimi nde Rukiya Mdjumani ya Mbude, naka ex wa Djamali. Tsidja pvanu, ndje nitsahe samaha usoni mwanyu, usoni mwa dunia kamili. Hau djihani ya zitrendwa kao, hau djihani ya makalima kao, nda ina hamba. Ahandani ngamdjo upande wa fundi wangu Djibril. Ukana mi mwana mwisilamu natulwa shioni nasoma. Mi mna shioni wa eri darasa bo fundi. Djana tsidungu ye darasa. Haweshela marahaba mendji. Ukana, unambia ukana kidjaka ubidi ni prononcer ze habari zila. Reka tsizirende, reka ndja zirenda. Haudja nizambe ukana, bo fundi, shioni risomoka, tsisomokana, onge ika mdru la purunku no mdru havuku. Tsamba ngamdru purunku no nivuke, no nidjisove. Tsili le purunku. Hudja hunambia djana ukana ika ubidi nife djihadi no ntsambe. Reka tsizirende, reka ndja zirenda. Hudja nitsahe samaha usoni mwaho bo fundi. Ye kalima ilo. Kana pvasa hunisomo ntsina wo, kazina unihundra tsena. Ha mara ya pvili, ngamdjo upande wangu ni mwanamme woyi. Ukana ye makalima nayamba yala. Pvala tsimisiziwa shononde, tsi obligé wa, nambe itrendwa ikao ndja shirenda. Tsizamba. Nisove ye roho hangu, nisove ne mwana ulo mbani huna ukana tsi wa miche. Mahala nakaya, ndjakana telefoni, ndjakana télé, rien du tout. Nguni hontsi ndani ndza ye hazini, hantu baliza ye milango, balazi la kile hendzahe, hantu ya kadena hondani. Ndjaka udjua dunia, nge pvirawo dje, kuyadjua mbwandu zangu, kwadjaka udjua fiyo zahangu. Haudjua ukana, pvanu ngami harumwa ndaje hondani, tsiwono yahuwa ye masihu ye famiyi yahangu wanihimilia. Wasone ye nyumba, hadjuha hende habuwa. Haonela nde famiyi yahangu. Famiyi yahangu wanambia ukana wakudja wanitsahe. Tsiwauzisa ukana yeza djiri hindri, amba ngwadjo zidjuwa iho renda. Tsidjuwa tsidungu ye famiyi yahangu, ezinu zadjiri piya ndjakana hata, ndjaka uzidjuwa. Tsidja tsika uzidjuwa, hamwe famiyi yahangu. Haudja ha mwiso. Ukana mwanamme woyi hamba ukana tsimrenge ya bani yahe udja hondani yahe, tsibayi wetenda dju. Kani mwambiyo, Djamali, ukana, ze kamera yatriya hondani, kani mwambiyo yazitriye. Heli yadjuwa unirenge makalima yani obligé nambe, yazitriye public, bo wa dunia mzione. Ika kweli tsimtrina bani hahe, hondani. Eka nde mezi mitsanu yanilola, tsiparo mrenga bani hahe, mwanashe wahe, bo wa dunia ngamdjoona, ani mwambiyo yatreze video, mzione, mana amba hata caméra cachée, hondani, mzione bo wa dunia. Haulapva, usoni mwa Mwenyezi Mungu, haudjihania, Ukana shitrendwa ndja shirenda. Na mi eka shitrendwa tsishirende, mana ngamina hamili ya mezi mine. Mwenyezi Mungu yatsinaswilishe mwisho, ikiwa nde makalima ya mwiso yahangu. Sasa, maha ika tsirongoa naibu wa dunia. Tsulezi habari kao zinihundru ni mwanamme woyi Djamali. Salamu alaikum. Tsidjo inviter wababa, wadzadze, wananya, mazuki wangu na wanashe wangu wa mdji wa Djumani. Ke situation iliyo harumwa yo usiku wa leo ngidjuka grave, au ngiyo grave. Et toujours mi nde mwanadamu mwi. Parce que bon, voilà, ye kana mdru mdailia, kashindi udjidailia, mais bon. Izo kazitsunishangaza. Mais là, aujourd'hui, ngamwandzo nidje nishahidi zenu harumwa mdji wahatru. Ikao, voilà, ngazitourneyo, tsitsaha wandzani, tsitsaha udjamaa, zinu ngozipvire namna ikao, bon, ngazidjoka indrini, mais bon, c'est pas le cas. Donc, ngedjoka obligé nidje pvanu, parce que maudu ngamdjwamba kaya ye mwide djao, ye mwide djao, mais kapvatsi mdru ikao hadjo permettre, au hadjoka d'accord, ya enshi ndrongoo kao tsizi enshi, au ngamzi enshi. Donc, holiho kapvadja shinda pvahundre ha solution. No maudu ngazidjo tourner namna ndrwadjine, ngedjoka obligé ndji justifier. Donc, ngamu inviter ne ama 13h, 13h. Ukaya, bon, tsitsondza nika en direct à tous les Djumaniens. Bon, voilà, voilà, ndje ntekeleze mawana usoni mwanu. Et après, bon, voilà. Rikaze zinu ngopvo Mngu dju, inshallah. Donc, voilà. Et désolé, harumwa côté ndrwadjine ikao, bon, voilà, côté yo ika ndami, au wandru ndami. Mais bon. Et ben, tse, e dahari ya leo, ça n'était pas été le cas. Et zinu ngazidjo tourner, bon, namna ndrwadjine, mais bon, tout ça, izo nde zaumbwa. Kana ushinda re échapper nizo ikao zandzihwa ni Allah. Mais bon, voilà. Usiku wa leo, ngamdjonesa bese ngazidjoka na nyongo mbapvi. Parce que nde hali iyo, sitsone ya diba, sishikaone ya remwa au ya uremwa. Donc, ngidjoka ine, parce que قل الحق ولو كان مرا, ngazidjoka na nyongo, mais eza kweli ngazidjo la iyo usiku wa leo inu. Donc, tsidjo mwinviter ni, harumwa mdji wa Djumani, harumwa 13h, rihundrane, harumwa direct ikao ngamdjo ifanya. Ndje mwishiye ndrongoo ikao. Kwezi wa Komori, kwezi wa Ngazidja, wa Ndzuwani na wa Mwali, ridja rimrongozeni hama nde heli mwaka uzidunga, harumwa le behewa la Facebook, na nde histoire ya Mwandrukiya na Djamali. Leo ridjusa ze ngayo zahatru, ridje harumwa ye mwanamshe yaka utsimbwa ze kufuru ni Djamali, apvo yaka nge libre, apvo yaka kadja himisiziwa shononde au arme harumwa e roho hahe, ya mrongozeni bo wa Komori. Narike pvwadzima na Rukiya. Assalamu alaikum, wa Komori. Tsidja pvanu leo ha mara ya pvili. Au mwambiani kao, ndeze kiswa yanihundra. Au ra salamu ya mara ya pvili. Watsasa mabangu wadzadze hangu watukufu, mafundi wangu. Assalamu alaikum. Mimi nde Rukiya Mdjumani ya Mbude, naka ex wa Djamali. Tsidja pvanu, ndje nitsahe samaha usoni mwanyu, usoni mwa dunia kamili. Hau djihani ya zitrendwa ikao, hau djihani ya makalima ikao, ndaye nahamba. Ahandani ngamdjo upande wa fundi wangu Djibril. Ukana mi mwana mwisilamu natrilwa shioni nasoma. Mi mna shioni wa eri darasa bo fundi. Djana tsidungu ye darasa. Hauweshela marahaba mendji. Ukana, hunambia ukana, kidjaka ubidi ni prononcer ze habari zila. Reka tsizirende, reka ndjazirenda. Haudja nizambe ukana, bo fundi, shioni tsisomo ukana, onge ika mdru la purunku no mdru ha vuku. Tsamba ngamdjo purunku no nivuke, no nidjisauve. Tsili le purunku. Hudja hunambia djana ukana, ika ubidi nife djihadi no ntsambe. Reka tsizirende, reka ndjazirenda. Hudja nitsahe samaha usoni mwaho bo fundi. Le kalima ilo. Ukana pvasa hunisomo tsina wo, kazina unihundra tsena. Ha mara ya pvili, ngamdjo upande wahangu ne mwanamme woyi. Ukana ye makalima nayamba yala. Bala tsimisiziwa shononde, tsi obligéwa, na mitrendo ikao ndjashirenda, tsizamba. Nisauve e roho hangu, nisauve ne mwana ulo mbani huna ukana tsi wa miche. Mahala nakaya, ndjakana telefoni, ndjakana télé, rien du tout. Nguni hontsi ndani za ihazini, hantu baliza imilango balazi la kile hendzahe, hantu emiya kadena hondani. Ndjaka udjua dunia, nge pvirawo dje, kuyadjua ngwandu zangu, kwadjaka udjua fiyo zahangu. Haudjua ukana, pvanu ngami harumwa ndaje hondani, tsiwono, yahuwa ye masihu ye famiyi hangu wanihimilia. Wasone ye nyumba, hadjuha hende habuwa. Haonela nde famiyi hangu. Famiyi hangu wanambia ukana wakodja wanitsahe. Tsiwauzisa ukana eza djiri hindri, amba ngwadjo ndo zidjuwa iho renda. Tsidjuwa tsidungu ye famiyi hangu, ezinu zadjiri piya ndjakana hata, ndjaka uzidjuwa. Tsidja tsika uzidjuwa, hamwe famiyi hangu. Haudja ha mwiso. Ukana mwanamme woyi hamba ukana tsimrenge ya bani yahe udja hondani yahe, tsibayi wetenda dju. Kani mwambiyo, Djamali, ukana, ze kamera yatriya hondani, kani mwambiyo yazitriye. Heli yadjo unirenge makalima yani obligé nambe, yazitriye public, bo wa dunia mzione. Ika kweli tsimtrina bani hahe, hondani. Eka ne mezi mitsanu yanilola, tsiparo mrenga bani hahe, mwanashe wahe, bo wa dunia ngamdjoona, ani mwambiyo yatreze video, mzione, mana amba hata caméra cachée, hondani, mzione bo wa dunia. Haulapva, usoni mwa Mwenyezi Mungu, haudjihania, ukana shitrendwa ndjashirenda. Na mi eka shitrendwa tsishirende, mana ngamina hamili ya mezi mine. Mwenyezi Mungu yatsinasulishe misho, ikiya nde makalima ya mwiso yahangu. Sasa, maha ika tsirongoa nayi bo wa dunia. Zo nde ze habari ikao zinihundru ne mwanamme woyi Djamali. Salamu alaikum.